Исади чирвилер гузвай са юкъуз Галилеядайни Ягьудатдин вири хуьрерай ва Ярусалимдай атанвай фарисеярни къанундин муаллимар Адан патав ацукьнавай. Реббиди адаз инсанар сагъар хъийидай къуватни ганвай. Гьа чӀавуз са шумуд касди фалужди янавай инсан замбурагдал алаз гъана. Ам абуруз кӀвализ тухвана Исадин вилик эцигиз кӀан хьана. Гзаф инсанар хьуниз килигна, чпивай ам кӀвализ тухуз тахьайла, къавал акьахна, абуру чеперин арадай ам месел алаз кӀвалин юкьвал Исадин вилик авудна. Абурун иман акурла, Исади а касдиз лагьана: Эй инсан, ви гунагьрилай гъил къахчунва. Тавратдаррини фарисейри чпин арада лугьуз хьана: Ихьтин аси ихтилатар ийиз, им вуж хьурай? Тек са Аллагьдилай гъейри гунагьрилай нивай гъил къахчуз жеда? Исадиз абурун фикир чир хьайила, Ада абуруз жаваб яз лагьана: Вучиз куьне куь рикӀера ихьтин фикирар тунва? Вуч лугьун регьят я: „Ви гунагьрилай гъил къахчунва“, я тахьайтӀа „Къарагъ, ахлад“? Амма Инсандин Хцихъ виридан гунагьрилай гъил къахчудай ихтияр авайди квез чир хьун патал, За и фалужди янавайдаз лугьузва: Къарагъ, жуван месни къахчуна кӀвализ ахлад. Амни гьасятда къарагъна, вич алаз гъайи шалтани къахчуна, Аллагьдиз шукур ийиз-ийиз, виридан виликай тӀуз вичин кӀвализ хъфена. Анал алайбур гзаф мягьтел хьана. Абуру кичӀела Аллагьдиз шукурар ийиз лагьана: Къе чаз аламатдин крар акуна.